아이고, 우리 제 팬들들 다 일도 바쁘고 너무 힘들어. 지금 뭐 다들 일하느라고 바쁘고 저도 내일 서울 가야 되고요. 바쁘거든요. 그래서 이때 십 들어와가지고서는 막 이러고 저러고 하면서 시비를 막 거는데 우리 오빠들 응? 동생들 있었으면은 응? 당신들 아우 진짜 어? 바퀴벌레보다도 못해. 에스프로사이 뭐 할 줄 아는 거는 just journey is boring cyber boring 아 just wanna only one can boring cyber boring just boring girl and it's so stupid and it's not human and it's like so chest okay 유유유병병병 생생생생 온세 위로 아니 뿔뿔이니 장후 race your every day of time finish ending your never this story your so race on in 세미로 있어